my special message to all the fathers. You are such an incredible father, a caring friend, and someone I am very thankful to have in my life. So on this special day, I wish for you an outstanding day and a perfect year. Happy Father's Day. Pahai popo, pahai ni chibai. Pathienin veng sien la cheu, sawt tak dama, mihai ta dinga malsawmna ni pei dingin, ditsakna insang tak kan hlan cheu. Happy Father's Day. Happy Father's Day, Pathien malsawmna tam tak dong dingin ka ditsak cheu. Happy Father's Day, taksa le thlaraua malsawmna tam tak dong dingin ka ditsak cheu. Pa, ka hmangai che, Happy Father's Day. Pa, nangin ka lungril sukkimtu i nih a, ka hmangai che pa, Happy Father's Day. Ka pain insung a ngaituo a, harsatna tam tak a tuok hai hi kei a mi ngaituo lei a nih ti ka hriet a. Ruol le pai lai khawm a chanchin hril nuom um khawp a, mi hmangaitu Pathienin pa a mi pek hi ka lawm bek bek a nih. Pa, ka hmangai che, Happy Father's Day. Pahai in rengin Father's Day chibai ka buk che, Happy Father's Day. A hmasa takin pa mi petu Lalpa Pathien kuoma lawmthu ka hril a nih. Pa, dam sung ni a sukfel ding, chatuon hringna Isu Kraws thutak i mi kawkhmu a. Lalpa Pathien hmangaina zarin chatuon hringna ka chang leiin Lalpa Pathien kuoma lawmthu ka hril a nih. Pahai, in dam sung nihai hrisel tak le ṭangkai taka in insung ta ding chau ni loa, mi tam takhai ta dinga Isu, Pathien tirko ni pei dingin ditsakna kan hlan cheu. Happy Sawt tak mi dampui seng dingin pahai popo ditsakna kan hlan cheu. Happy Father's Day. Pahai popo in rengin Father's Day chibai. Taksa le thlaraua malsawmna tam tak dong seng dingin pahai popo ditsakna kan hlan cheu. Happy Father's Day. Hello. Happy Father's Day. Pahai popo, Pathien malsawmna dong pei dingin ka ditsakna kan hlan cheu. Happy Father's Day. Pa, i mi hmangaina, i tumruna, i tuorselna, i taimakna popo hi pa lai popo chu ka sung tak che. Papa, ka hmangai che, dam sawt rawh. Happy Father's Day. Hieng chen chena mi hmangaia mi enkawltu pahai kan lawm tak zet cheu. Happy Father's Day. Ka lawm a nih. Vawisuna pahai popo ditsakna chibai ka buk cheu. Happy Father's Day. Hi, Happy Father's Day. Father's Day nia thusam hril dinga mi ditsaktu chunga ka lawmthu ka hril hmasa. Pa mi sandamtu le hmangaitu, kan Lalpa kan iengkim, nang kan nei lei chein i kuoma lawmthu kan hril che. Pa kan Lalpa, thilsiemhai laia i ni ruk nia i thilsiem mihriem i siem chu Pa a nih a, nang ngun takin i siem chu, hmangaina le dit taka mi enkawl a, kan kut chela mi chawi lien tum sien khawm, nang kan Lalpa, i remruotnain hi khawvel rinumna le harsatna chawlsanin i kuoma puon var silin in hadam tir, in chawl tir naw a ni leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Khawvel pa nei naw in nang khawm, nang kan Lalpa, tuisie kan nia inthoka mi siemtu, khawvel var mi hmutirtu, kan hnung kan hma mi en zinga mi enkawltu, sandamna ropui mi petu. Pa, i dam lai nia ringum harsa ni tin reng poisa loa kan ta dinga sin i lo thawna le i ṭawngṭainahai chu kan kuoma a lo um zing a nih. Pa, ṭhain i lo va hlawm lem daw. Vawisun hin kan hmangaina che hi i hreilenghaiin kan hung hril nawn nawk che a nih. Pa, i nau i hreilenghai hin kan ngai em em che leiin vawisun Father's Day ni hin Pa, rose var par mawi tak ang hin i mawiin i hlu em em a nih. Chuleiin i nau i hreilenghai hin chawimawina insang tak kan inkhumtir che. Happy Father's Day. Pahai popo, Happy Father's Day. Pahai chawimawina, Pathien ṭi mi pa ka nei, ka lawm a nih. Ka pa'n a mi hmangai a, ka pa'n a mi ngaituo a, ka pa'n ka thil poimaw tinreng a mi thaw pek leiin ka lawm a nih. Ka pa hi kan insunga dingin ban poimaw tak a nih. Pahai pa Pathien iengkim thaw thei ka nei leiin ka lawm a nih. Pa, ka hmangai che. Happy Father's Day. Mi chawi lientu dinga Pathienin pa a mi pekhai popo malsawmna tam tak dong dingin ka ditsakna kan hlan cheu. Happy Father's Day. Hi everyone. Pahai popo in rengin Father's Day chibai kan buk cheu. In rengin dam vawng vawng ro. God bless you. Happy Father's Day. Bye. Bye. Pa, ka hmangai che. Dam sawt rawh. Happy Father's Day. A good day to everyone out there. I will now convey a message to my father, who is very special to our family. One day is not enough to honor how special of a father you truly are, because every day of the year, you are amazing. Happy Father's Day. A hmasa takin, vawisun Father's Day program hun ser poimaw tak el hmang thei dinga ei hringna mi venghim pektu Pa Pathien chu inpakin um sien la. Khawvel hun pik tak kara hun ser hmang thei lo tam tak ei um a, chuong zing lai chun technology ṭhahai hung suok peia internet fe thlenga Pathien thucha hril thei damin ei la hang um pei hi ei vang nei em em a, vawisun hun hmu thei ta loa mual mi lo liemsan tahai po po a poi ei ti a, ei tuor a. A dam ama la umhai po hun hmang theihai hin ei hun hlut ziehai ngaituo zing pumin Father's Day program hi hmang inla ti nuom a um ka hang ti a, thu hmasain ka hang hril ni sien la. Vawisuna ei innghatna ding Bible chang hang tiem lang ka ta. Sam number 128, chang 1 inthoka a tawp chen kha ka hung tiem ding a nih. Lalpa ṭi taphawt chu an hamṭha ie, a lampui hrawtuhai chu. I kut sinin rimra chu i fak ding a ni si a, lawm takin um i ta, thawvengin um bawk i tih. I nuhmei chu i insung rila chun grep hrui ra nuom tak angin um a ta, i nauhai chu i dawkan vela chun olive kakhai angin um an tih. Ngai ta, Lalpa ṭi mi chu chuong ang chun malsawmin um an tih. Lalpa chun Ziona inthokin malsawm a ti che. Chuongchun i dam sung po chun Jerusalem ṭhatna chu hmung i tih. A nih, i tuhai chu la hmung i ta, Israelhai chunga chun thlamuongna um raw se. Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina la hang nei ei tih. Hmangaitu Lalpa kan Pathien, nangma lunginsietna kan dawng a, mi tam tak kan unau dit um tak takhai le i rawngbawltu ṭha tak tak elhai hri leia mual an mi lo liemsan tak hnungin, vawisun huna hin Father's Day program keini chu nei thei dingin i mi buotsai leiin i kuoma lawmthu kan hril che. I mi venghimna leiin kan lawm a, vawisun hun kan hmangna po poa i thu kan ngaithlakna kawnga khawm, hrilna kawnga le ngaithlakna kawnga nangman mi umpui a, i thlarauin mi sukhring pek dingin Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Father's Day hi kum tina ei inser hlak ni sien la khawm, khawvelin hun khir tak a tuok mek a, a bikin India ram lem chu mi tam takin thina an tuok a. Hmun dang danga hai thinain ro a rel zing a, ni tinin a sang telin an thi a. Chuong lai zinga dama la um a, hun hi hun ser hmang thei dinga ei hang um hi, biekina hmang thei ta naw inla khawm, lampui dang Pathienin a mi pek hi lawm a um em em a nih ti chu ka hang hril hmasa a. Chun Madanrting ICI kohranin hi hun ser poimaw taka hun hmang dinga ditsakna in mi pek hi ka lawm em em a, Lalpan malsawmna tam takin vur sien la cheu ti ka hang nuom a. Kum tina ei hmang hlak an leiin, a hmusuoktu chanchin hi sei takin zawt ka tum naw a. Amiruokchu ieng leia Father's Day hi inser nuomna lungril a hmusuoktu hin a hung nei el am a na ti hi tawite a zuk hril ka nuom a. Kum 1909 chun Mother's Day program hun ser, Sonora, Mrs. Sonora Bruce Dodd hai khuoa chun hmang a ni a. Chu chu taka pastorin thiem tak ela nuhai chawimawi tlak an ni zie le an hlutnahai a hang inzawt chun, Sonora Bruce Dodd a lungril chu a tawk ta em em a. Anni insung hi unau paruk an um a, a nun a thisan hnunga a pan a rimsikpui ziehai dam, a pan a enkawl danhai a ngaituoin, ropui a ti a. Nuhai chau chawimawina ni lovin, pahai khawm hi chawimawi ve ni hai sien la ti hi a lungril inthuk taka hin a um tlat leiin, chu chu a hung nawr ta a, sawrkar tienga thuneituhai kawla fein, nasa takin a hung nawrna zarin kum 1924 chun Father's Day inserna chu hmang a hung ni ta ni ti chu tawitea ka hang hril ni el sien la. A lo hmu suok dan, a pain inrim taka a lo enkawlna, nu ṭhang loa pain a enkawl, pa ṭhang loa nun a enkawl puitling hi chu ei hriet rawn a. Nu ṭhang loa pa'n a enkawl ruok hi chu vang khat te a ni a. Chuleiin chun an pak em em a, a pa'n a enkawl dan hai hin a lungril a hluo sip a nih. Chuong angin vawisuna Father's Day ei hmangna hin eini khawmin ei lungrila a hmu suoktu le hi hun ser hmang ngei dinga nawrtu Sonora Bruce Dodd lungril hi put ve ngei tiu ti chu ei hang hril ni sien la. Chun pahai hlutna le chawimawi tlak an nina hi inzawt seng ruol loa tam a um a. Amiruokchu hunin a mi dai naw ding leiin a reng maramin ei inzawt vawng thei naw ding a ni a. Tuta ei Bible chang tiem ta kha, Sam number 128-na hi, Judahai lai chun innei nikhuoa nupa tuok tharhai ta dingin hi Bible chang hi an tiem ngei ngei hlak a nih an ti a. Chu chu Thuvarhai bung 31 chang 10-a inthoka a tawp chen kha ei en chun nuhmei ṭha chanchin a hung hril a, nuhmei puol bika bung um chu, chu chu Thuvar bung 31-na chang 10-a inthok chu a ni a. Chuong ang bawk chun tuta ei Bible chang tiem hi pasal puol pa ta ding bika Bible chang a ni ti hi pahai khawmin an lo nei ve a nih. Bung pakhat an hluo sip a, chang 1-a inthoka chang 6 chen hin pa ṭha chanchin, pa ṭha um dan, malsawmna dawng tlak pahai ngirhmun kha a hung hril a nih. Chuleiin vawisun huna hin sungkuoa pahai an hlutzie hi hril vawng seng naw inla khawm, theologian ropui tak pakhat William Hendriksen an ti chun, pahai hlutna a hril dan chu, pa chu insunga pa um loa insung ngir chu lalram pakhata lal bo ang a nih a lo ti a, an dik hlein ka hriet a. Lalram pakhat lal um lo chun a sunga cheng mipuihai chu an thla muong thei naw a, ral muongin an um thei naw a. Dan le dun kengkawtu ding le order petu ding khawm an um naw leiin mani nuom dan sengin lampui an hraw a. Chuleiin chun hmelma ta ding chun chu chu hun remchang tak a lo ni rawp a nih. Suksietin a la um ta nghe nghe hlak a nih. Chuong ang bawkin insung hi pa an hlutzie chu, pa um lo insung hi a thlamuong tak tak thei naw a. Thlaphangna ding, beidongna ding tam tak nu le nauhaiin an nei hlak a nih. Chuong lai zinga chun Pathien bel lawm lawmtu nuhai chun an nau enkawlna kawnga le insung an enkawlnaa nu le pa fawmin pa um naw sien la khawm, pa dingin Pathien an ko leiin Pathienin a ṭhuoi hlak a nih ti ei hriet a. Pa an hang um naw chi hin chu chu nu ta ding khawmin thlaphang a um a, nauhai ta ding khawmin thlaphang a um a. Pa hi ei hnuoi Pathien dinga Pathienin a mi pek a ni lei hin an lo hlu em em a. Iengkima ei iengkim ti inla, an khel naw khawvela ding chun. Chu chu lei chun anni an hang um naw meu hin chu chu sung khat laina lai khawm hin hriet fuk ei hlaw rak naw nih. A chang chun ei thla se ngawi ngawi a, a chang chun sawi hningin ei um hlak a nih. Ei hringna le ei ninahai po po khawm hi sawi hningin a um rawp hlak a nih. Ka mimala, ka pa le kan inmat dan tawite ka la zuk zep nuom a. Ka pa kha pa ṭha em em el, mi khawm hal ngai lo, Nauhai hmangai em em le a rawngbawlna ringum taka sin thaw hlak mi a ni a. Ka nu nek hmanin ka pa le khan kan inmat lem a. Ka pa a hang thi a, kan ngirhmunhai dam, a naw an le, kan khawsak danhai dam ka hang en hin, ka pa um naw hnung hin thlasietna ding tam tak ka hmu ve niin ka hriet a. Chu chu eini vawng tawl ka ring a. Pa an hang um naw meu hin chu ei thlasietna ding hi a tam em em, thil chik te a khawm hin ei thlaphang a, ei thlabar a. Chuleiin chun ṭhangpuitu ei zawng a, sung le kuo hnaihai khawmin an mi uksak bek bek naw am a ni ti dingin inngaisietna ei nei hlak a nih. Pa ei thlamuongpui em em a, an hrat lei le, an fel em lei le, an pum dung, an pum peng a ṭha em leia pa hi hlu an ni naw a. Pa an nina hin thlamuongna sungkuon ei hmu tlat a nih ti hi ei hriet dingin dit um ka hang ti a. Pa chun a hratna le a theina po po hmangin sungkuo ta dingin a hunhai a pek a, ama hi an pek tawp a nih. Sunghaiin fak ṭha le dawn ṭha, sil le bil ṭha dam nei naw pal an ti tiin lauin, ruolhaiin hnarin, a naw an le khuo le veng a khawm inzapui umin um rawi an ti tiin lauin, thei tawpa inrimin, a hratna po po le, a lungril po po le, insung mi anga siem thei dingin ṭhang a lak a, a rimsik khawm pawisa lovin, a sungkuohai hlimna chu a lawmna ni hlak a nih. Pa chu. Chuong ang bawkin, nauhai ta dingin hmathlir sei tak a nei a nih. Chu chu, ruol le pai lai khawm insit um lovin, um hai sien ti hi a nuom tak a ni pa chun. Chuleiin chun a theina lei le, sum le pai a hau em lei ni loin, thiemna, inzirna runa, a nauhai a ṭhatna hmun hmuna, sum le pai nei naw sien la khawm, sum le pai chu a zawng a, chuongchun a nauhai sikul ṭha a thun a. Mi hung ṭhang pei an ta, an inchuknahai hung insang pei an ta, mi thiem, a naw an le, mi rawn kai dam hung ni phak hai sien ti chu, pa lungrila lien tak a ni leiin, ieng po khawm sengin huomin a nauhai inchukna ṭha a tir hlak a nih. Sungkuo ta dingin inhumhimna kulpui pa chu a ni tak meu a. Suol thlipui a hung hrang a, in a hung nawk vel sawk sawk khawmin, ama chun a sungkuohai chu a thla hnuoia a sie a, a humhim tlat hlak a nih. A nuhmei le nauhai ta dingin panel um ni a tum a, hmangaina hau ni a tum bawk a nih. Taksa le thlaraua sungkuo poimawhai la khawmtu a ni nih. Taksa chauha an poimawhai a ngaituo naw a, thlarau tieng panga an poimawhai khawm, an ngirhmunhai khawm hriet tumin, a insunga enkawl hlak a nih. Chun nu le nauhai hin pahai chuong ang khawpa hlu chu ieng ang charin am ei ngai a? Pa chu chawimawi tlaka ei ngai am, inza tlaka ei ngai am? Hieng popo an mi thaw pek hnung hin ieng angin am ei ngai a? An chunga hin mawphurna ei nei ve a nih ti hi nu le nauhai khawmin ei hriet a poimawin ka hriet a. Pa chun thiemna tienga a lo tluk naw, nauhai a lo tluk phak naw khawm a ni thei. Changkangna tieng panga khawm nauhai a lo phak naw thei. Amiruokchu ei hriet zing, nauhaiin ei hriet zing ding chu, nu le pa chu ieng anga mi mawl le mi hnuoihnung lem khawm ni hai sien la, ei hmusit ding a ni naw a nih. Nau lekha thiemin a nu le pa a hung hmusit el a ni chun Pathien lawm naw zawng a thaw a nih ti hi ei inhriet ve poimaw em em a. Tiena mi pakhat a chun, tiena mi ti el inla, eini laia tlung zing mi pakhatin a hril ka hriet chu, pa pakhat hin a naupa lekha thiem dingin a dit taluo a, sum le pai thei tawpin a zawr a, a zawng a. Chu a sum le pai zawngna ding khawm chun mi hausa khawm an ni nawh, mi rethei em em el an ni leiin meihawl a zawr a, nipui lai khawm meihawl a siem a, meihawl a zawr a, paikawng le leikhawrhai a ta chuonghai chu a zawr a, iengtik lai khawmin chawl lovin sin a thaw a. Ni khat chu a naupa chu a beisei ang ngeiin officer a hung ni ta a. An office-a chun a pa chu a va fe ta nih. A pa le an inbiek lai chu ruol ṭhenkhatin an hung hmu a. Chu chu taka chun a ruolhai chun tu am a nih i biek an ti chun ka hriet ngai naw ti nih. Chu ri a pa'n a hang hriet che chu mitthli pumin in tieng an lawi a nih. Chuong ang chun nauhai ta dingin an hringna khawm chan huom khawpin rinum tinreng an tuor hnunga nauhaiin pahaiin zana chang hre loa pahai hmusittu chu proverb-a khan chieng deuin a lo hril a. Pahai nuisantu mit chu va akin khel dawk a ta, va akin khel dawk a ta, iem an ta kha, a ramsa hming kha, mulukawlhaiin fang an tih a ti nih. Chuong ang khawp chun Bible hin nau nu le pa hmusittu le nu le pa nuisantuhai le an inchuktirna ang zawm nuom lo mihai chu Bible hin malsawmna pakhat khawm a hril naw nih. Pathien ṭawngsie an chunga a tlung ding a nih, a ti tawp el a nih. Chuleiin chun vawisun hin nauhaiin chawimawina, inzana, pahai ei pekna tu kawng thua hin Father's Day ei hmang nia gift ei pek el kha a ni naw nih. Gift pek le, annawleh thil thar ieng ieng amani inchawk pek khan ei pahai ei inza, ei pahai ei chawimawina ni naw nih. Ni tina ei nun khalna hin pahai inchuktirna angin ei nun dan, ei ṭawng dan le ei thilthaw danhai hi pahai a chawimawi am ti kha nauhai khawmin ei inen ngun hle ṭulin ka hriet a. Lal David naupangte a ni lai chun, tleirawlte niin Goliatha milien ropui tak Philistine milien kha a that a nih. A that a, kha a that Israel sipaihaiin an ṭi em em ni sienla khawm, David chun sipaihai Lalpa hmingin ka hung a nih, a hang ti pek a nih. Chuong ang khawp chun David chun huoisen takin a va do a, vailung deng ringawt a hmangruo khawm chu a nih. Chu chu taka chun a va hne ta a, Goliatha chu a that ta a. Kha Goliatha that zo khan in tieng, camp tieng panga a hung chun Saula, Lal Saula chun a ko a, an dawn hmasa tak chu i hming iem a na khawm a ti nawh, khawlai inthawka hung am i na khawm a ti nawh, i pa tu am a na ti nih. David khan a thilthaw khan a pa a chawimawi dai a nih. Chuong ang bawkin nauhai khawmin thil ṭha naw tak tak nu le pa'n thaw lo dinga an mi tihai ei thaw hin ei nu le pahai hming ei suksiet a, lungrilna le mitthli tam tak ei insurtir hlak a nih. Chuleiin nauhai vawisun khawm hin Father's Day ei hmangna hin nu le pa thu zawm hi Bible khawmin a mi inchuktir dan a nih. Chuleiin ei zawm ding an thu chu a lo khau deu khawm ni sienla, zawm chu malsawmna ni ti hrein zawm ei ta, chu chu damsawtna khawm a ni a. Ei nu le pa chuong anga thaw chun ei chawimawi thei a ni ti chu ei hriet tlang nuom bawk a. Chun nuhai khawmin ei pasalhai ei chawimawi, ei inza ve ding a nih. Nu khawmin thaw ding ei nei. An inrimna, an lungril sawlna, fak le dawn zawng kawnga dam, harsatna an tuorhai popo, hmusitna, hnengdena an tuorhai, sungkuo leia an tuorhai popo hrietpuiin inzana le chawimawina ei pek ve ding a nih vawisun huna hin. A chang chun pa lungril inrim taka sun ni thlaka office-a sin thaw khawm ning a tih, a ṭhen chu chu fak fawm zawnga sin thaw khawm ning ei tih, ei sin thaw danhai inang naw a nih. Amiruokchu in an hung inlawi a, nuin a lo welcome dan hin pa lungril natna hi a boin a sukpung thei a nih ti hi nuhai khawmin ei hriet ve poimaw em em a. Nauhai le nuhai hin chirna, hrangna ri, inselna ri le ei pahai ei lo tuok a ni hlak chun chu chu an lungril sawlna belsatu chauha ei inchang ding a nih ti hi ei hriet nuom a um a. Nau ei nei hma khan ei pasalhai chu dawt tak chun ei enkawl el thei. Nau an hung um ta chun nauin hun tam tak an lak ve a. Amiruokchu nuin a hriet zing ding chu nauin pa hmun a hluo thei naw nih ti hi hrein pahai ei ngaisak. An poimaw le an ṭul khawm ei hriet pek a, an duzawnghai khawm ei hriet pek a, ei lo welcome-na hin hlim hmel putin lo welcome inla. Chuong anga ei thaw chun pahai lungawi a ta, an lungril sawlna popo khawm a zat ve chu a bo reng reng ding a nih. Chawimawina dawng tlak pa ngirhmun hang en sang ei ta, tuta ei Bible chang tiemna khan chieng em emin a hril a. Pahai hlutzie ei inzawt a, tam a tam point ei hril a. Nu le nauhaiin ei pahai ei chawimawi dan ding le ei chawimawina san dinghai tawitein ei hang hril bawk a. Chu ei hril zing lai chun pa ṭhenkhat chu chawimawina phu lo em em an um ve nawk a nih. Chuong ang pahai chun insung suktlangtu dam, insung sukbuoitu dam, insunga insel inhalna intluntu dam, inrem nawna intluntu dam an ṭhang hlak a nih. Chuleiin chun hi hi a poi em em, ei ram khawmin nasa takin ei sietpui niin an lang a. Nu pakhat chun ka kuoma hieng hin a ti a, kan pa um naw hin chun hoi kan ti thei taluo, kan hlim thei taluo ti ni. Mak ka ti khawp el a hril lai chun. Amiruokchu hnungin ka ngaituo chun, an pa chun buoina siem ngawt, in a lut chun chu buoina siem a, nauhai a vuok khawng a, nuhmei a vuok. Khang anga thaw lei khan, a nuhmei le a nauhai chun an pa umin an thlamuong naw a. An pa umin an ṭi em em hlak a nih, ṭi em emin hun an hmang hlak a nih ti chu hi taka inthawkin an lang a. Chuleiin pa tinhai hi sermon lo ngaituhai popoin chawimawina dawng tlak i ni am tiin nangmaa i infie ding a nih. Chun pa ngirhmun, chawimawina dawng tlak pa ngirhmun point pakhatna chun Lalpa ṭitu pa ni a poimaw em em a nih. In khata pa, Pathien ṭina nei der lo, Pathien dit dana hun hmang lo ei ni pal chun chu, hi malsawmna Sam 128-in a hrilhai popo hi ei chunga tlung naw tawp ding a nih ti ei hriet a poimaw. Ṭi ti hin ieng anga Lalpa ṭi chu um am a na? Hmun tam taka Bible hin a ziek a, Lalpa ṭi chu varna bul a ni dam a ti a, hringna tuikhur a ni ti damin, Lalpa ṭi a ti tak hi a dit zawng, Pathien dit zawng ang taka kal chawi a, a dit naw zawng thaw inlauna kha Lalpa ṭituhai chun an nei hlak a nih. Chu chu lei chun Lalpa ṭitu pa ni a poimaw hmasa ni, chawimawina le a hlutna hmang ding chun, a hlutna hriet ding chun Lalpa a ṭi phawt ding a nih. Insung khata pa takin Pathien ṭina nei lo chun a ṭha naw le a ṭha khawm a thlir hran thei naw a, a taksa nuom zawng ang peiin hun a hmang a, chu khela chun a insung chu mawphurna lien taka neihai popo pakhat khawm thaw nei lovin hremhmuna an changtir rawp hlak a. Amiruokchu pa, Lalpa ṭitu ruok chun a insung chu paradis-a an changtir ve thung a nih. Pa, Lalpa ṭi mi hi ei kohran le ei ram khawmin ei poimaw em em a nih. Nuhmei nau nei ringawt hin pa ṭha a mi nitir naw a. Pathien ṭina nei, Pathiena ringna innghat tlat mi, Pathien bel tlat mi pa chun insung ṭha a siem hlak a. Chu insunga chun hlimna le lawmna a sung le kuohaiin an hmu hlak a nih. Ieng ang pa am ei ni ding? Pathien ṭina ei nei am? Pathien ṭi nekin khawvel mihriemhai ei ṭi lem el pal chun, pahai insung ṭha siem ngai naw ngei tih. Bible tiema a thu ang taka nun khaltu i ni, i nau, i sung le kuohaiin an hmu hlak che am? Chuong ang chun an ngai che am? Chuong ang chun an hmu che am? I hnung hi zui tlak ni chein an hriet am ti hai hi pahai khawm ei ngaituo poimaw em emin an lang a nih. Naupang pakhat chanchin ka la hang hril nuom a. Naupang pakhat chik te hin a pa hi a ngai a. A pa chu zu dawn mi a na. Tukin hin bat lovin zu dawn a, a fe hlak a nih. Chu chu naupang pa chu a pa ngen a, "Pa, kei khawm ka hung ve ding," a ti lawm lawm khawmin a pan hung naw rawh, a ti tlat a. A maksan a, ṭap pumin a naupa chu a pa hmu lo china khan vur a tla nasa em em a, a lampui kha vurin a bit a. A pa ke hnek kha an lang zat zat a nih vura khan. Chu chu taka chun a pa ke hnek chu phak le phak loin a sil pei a, zu ina a va lut ta a nih a naupa chu. A pan a lo hmu chun mak a ti em em a, "Iengtin am i hung a?" a ti a, a lo indon chun, "I hnek hnung ka hung zui a nih," a ti. Chu chu ni pahai ei fimkhurna dinga poimaw tak chu, ei nauhaiin, ei nuhmeihaiin ei hnek hnung zui ding hin ei dit che am ti hi ei ngaituona dingin poimaw ka ti em em a nih. A pahnina chu Lalpa ṭituhai chu Lalpa lampui an hraw hlak a nih. Lampui hraw, Pathien neitu le Pathien le leng hmun khat, in khat pha chun Pathien thuin an chuktir ang tak lampui, chatuon hringna lampui chu a hraw a. Chu lampui chu a hraw chu a awl ngai naw nih. Harsatna tam tak chu a tuok ding a nih. In khat a pa khawmin. Amiruokchu Pathien chatuon hringna mi pe theitu chu lampuia a sung le kuohai a hrawpui a ni chun, a sung le kuohai chu hun hnuhnung tieng, hun tawp hung tlung sien la khawm thlaphang ngai naw ni hai. Nei nung veu naw hai sien la khawm, rethei hle hai sien la khawm, an hlimna chu Lalpa a ni ding a nih. Chuleiin ei lampui hrawhai khawm hin thu a phur em em a nih. Pa tam tak hi ei hang en a, ei lampui hrawhai hi hlep rukna lampui dam, chapona lampui dam, duamna lampui dam, annawleh zu hmun lampui dam ei hraw a, in khata pa tak ni sien, chuonghai popo le insung ṭha ei indin tum hi ni thei ngai naw nih. Krista hnik hnung zuia pahai zu hmuna fe an hnik hnung, naupang chiten a pa hnik hnung a zui ang ela ei zui a ni chun, Kristien sungkuo ṭha suok ngai naw ngei ti ei rama hin. Amiruokchu Krista hnik hnung zuitu pa ei nei a, chu hnik hnung chu ei zui ruok chun Lalpa malsawmna chu ei insunga a luong lut ding a nih ti hi a point pahnina a kan hril nuom chu a ni a. Chuong anga Lalpa ṭi a, a lampui hrawtuhai chu, i nuhmei chu i insung rila chun grep hrui ra nuom tak angin um a ta a ti nih. Palestina rama hin grep hi an ching nasa em em a, Bible-a khawm hin grep chungchang hi a hrilna tam tak hmu ding a um a nih. Johan bung 15 dam ei en chun a pumpui kha grep chanchin a hrilna a hung ni vawng a nih. Chuleiin an lar em em a, thei ṭha tak el, grep tam tak an lak lut a, chu chu an sawr a, a tuihai chu zawr suokin a um a. Chu chu an fak zawngna pakhat khawm a ni ve a nih. Chun Palestina rama grep hi a danglam bikna chu a ra a hang ṭhat em em zie chu, enthlatu dinga Mosien mi 12 a tirhai an hung kir tieng khan grep ra bawr an hung inzawn a ni kha ti. Khang ang khawp khan fak a tling em em a, a ram mipuihaiin nasa takin an ching a. Barclay lem chun hieng hin a hrilfie hiel a. Palestina rama hi ram ṭawl tui vangna hmun a ni leiin grep sawr tui hi an tui angin sungkuo tinin an dawn el hlak a nih ti damin a hril a ni chu. Chuong ang khawp chun grep hin poimawna a nei a. Amiruokchu grep hi theihai ra, theihai kung ang an naw a le, thei dang danghai ang an naw a. Ama hi a khata ngir thei lo a nih. A khatin a ngir thei naw a, ṭhangpuitu a ngai a, chu chu an zamna siem pek a ngai hlak a nih. An zamna ṭha tak ei siem pek a ni chun, an zamna ṭha po a le a ra khawm a hung ṭha pei a nih. Chuong ang bawkin nuhai hi ma khat chu neng khawm kan ni naw a, pain an zamna ṭha tak a mi siem pek chun nuhai hin ra tam tak kan insuo thei a nih ti hi, hi tak hi changa inthawk hin an lang a. Pain thaw ding poimaw tak a i nei chu nuhai ta dingin an zamna ding ban poimaw tak ei ni ti hi inhriet a, an zamna ding ṭha siem pek a, chutaka inthawka nuhaiin ra thlum tak an insuo dinghai chu hmangaina dam, ngilneina dam, ringumna dam, thienghlimna dam, a ra tam tak an hung insuo ding a na. Chu an insuo phat chun insung ta dingin malsawmna ning a ta, kohran ta ding le khawtlang ta ding khawmin malsawmna an hung ni thei a nih ti hi hre thar ei ta. Pa tinin ei hriet ding chu, chuong anga an zamna nuhai ta dinga siem pektu le a ban poimaw tak ei ni ti inhriet thar ei poimaw em em a nih. Chun a pathumna chun, a palina chun, i nauhai chu i dawkan vela olive kakhai angin um an tih a lo ti nawk a. Olive kak, olive hi hriet inlar em emin a um a, eini lai hin hmu ding a um naw a. Amiruokchu Palestina rama chun nasa takin an ching a, olive tlang ti hiel dam kha ei hmu ni kha. Chu chu taka chun olive thing ra hi an sawr a, sahrek, hrek ṭha a suok a. Chu chu hriselna ta ding khawma ṭha tak le damdawia an hmang khawm a nih. Vun ta ding khawmin a ṭha, a ṭhatna tam tak a um a nih. Chu el khela olive thing chun ṭhang 20 le ṭhang 30, ṭhang khat hman a sawt a na, ṭhang khat kum 10 a na, ṭhang 20, ṭhang 30 chen an fak hmuna ding an suo pek hlak a nih an ti nih. Chuong ang khawp chun olive thing hi malsawmna Israel rama chun a lo ni hlak a nih. Chu chu a hung tekhi, hi taka hin a hung tekhi a. I nauhai chu i dawkan vela olive kakhai angin um an tih, a ti a. Nau olive kak chi a tua chanchin ṭha, Pathien thu inkhata pa takin, Pathien thu inchuktirna ursun taka nauhai kuoma a pek a ni chun, chu chi a tuhai chu hung kak dawk an ta, a dawkan vela chun a sukhlimtu an la ni ding a nih. Malsawmna, nau malsawmnahai chen khawm hi hi taka hin a ṭhang a nih. Chuleiin chun chuong ang bawka eini khawm, ei insunghai sung khata pain Lalpa a hmasa taka siena chang ei hriet a ni phawt chun ei insung inhawi a ta, ei insung thlamuong a ta, ei bu le ei fakhai an hnik kher naw thei, amiruokchu nun hlimna chu insunga chun a luong lut ding a nih. Chu chau ni lovin, chu a nauhai chau ni lovin, a nauhai nauhai le a tu le te sawng pei, sawng 20 chen khawmin a zar an la hung zo pei ding a nih, a ti nih. Chuleiin chun vawisun huna hin pahai ei fimkhurna ding chu ei insung ei enkawlna kawnga hin fak le dawn, bu fak thleng dawkan ei kil tlang thei am ei insungin? Annawleh ei insungin ei hohlim tlang thei am? Fellowship ei nei thei am? Relationship ṭha ei nei am? Hienghai popo hi pa mawphurna a nih ti hi hre ngei tiu. Mi thiem mi varhaiin, annawleh Pathienin a hmang mi lien ropuihaiin an lo hril pakhat, Howard Dunlop chun hieng hin a hril a. Ka nauhai hi an ṭawng thei hmain ding ṭha ṭhuna ṭawngṭai dan hi an hriet vawng a ti ni chu. Chuong ang khawp chun mihaiin inchuktirna an lo pek nasa a. Chi an lo tuh a, chikte an ni inthokin chi an lo tuh a. Chu chu an hung inṭhang lien khawmin an theinghil ta ngai naw nih. Tulai rama ei khawsakna hi khawvela changkang ei ti a, ei changkang danhai hi a danglam ta em em a. Sung khat khawm thlaithleng awt tlang thei ta lo, sung khat indar vawng el, a hran hrana bu fak ei tam ta luo ta. Hohlim tlanga hlim taka thlaithleng awt tlang hi ei tam rak ring a um nawh. Hienghai po po khawm hi a sietna lai siem ṭha ding hin pahaiin ṭhanghar thar ei ta. Pahaiin mawphurna la ngei ta. Eini insung ta dinga ei thawhai hi nakie tienga mihai entawn tlaka ra a la hung insuo pei theina dingin tawitea ei hung hrilhai chu a thu thienghlim Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen.